Dat aktuellt Ofdreiwungsgesetz gesäit Indikatioune vir, déi als Grond fir eng legal Ofdreiwung an den éischten 12 Woche gëlle kënnen. Zum Beispill wann eng Vergewaltegung stattfonnt huet, wann d'Kand riskéiert behënnert op d'Welt ze kommen an am Fall vu Gefor fir déi kierperlech a geeschteg Gesondheet vun der Fra. An allen anere Fäll riskéiert d'Fra eng Geldstrof an déi Persoun, déi d'Ofdreiwung mécht, riskéiert eng Prisongsstrof vun zwou bis 5 Joer an eng Geldstrof, och wann d'Fra d'Ofdreiwung wollt. Mir ginn an eiser Haltung zur Ofdreiwung vum Selbstbestëmmungsrecht vun der Fra aus. Keng Fra dreift liichtfankeg of, si huet ëmmer e gudde Grond. D'Entscheedung, ob si e Kand wëllt oder net, muss si selwer kënnen huelen, ouni Amëschung, well et handelt sech ëm hire Kierper, et handelt sech ëm hir Zukunft. Si ass jo och schliisslech déi, déi och nach haut an der Haaptsaach zoustänneg ass fir d'Erzéiung vun hire Kanner. En ongewolltent Kand huet ëmmer e schlechten Start an d'Liewen. Mir wëllen net urteelen an och net verurteelen, mee d'Entscheedung vu jidder Fra respektéieren. Duerfir triede mir fir d'Stroffräiheet am Fall vun enger gewollter Ofdreiwung an. Gläichzäiteg wëlle mer awer och, dass d'Verhütungsmëttel gratis ginn, besonnesch fir jonk Fraen, déi oft wéineg Suen hunn, sou dass et eréischt guer net zu eng Ofdreiwung komme muss.